Siab saib na, lam los kub tshiab na, nom ntag. Cov no nyoo tais lawm, haus kiag plaub lub na. Sim seb zoo li cas. Tseeb tseeb lawm ntag, poob lawm. Tsis kwv. Cov no qhuav qab, los yeem haus ntau. Cov no yog wb keej, sim zoo cas. Cov no cov tias xub poj thom mas nyuaj npaum cas xub pais li. Tsis dog dig. Hais tas zog. Qhov no yog tshoob Hmoob Leeg na, tshoob Hmoob Leeg yog yeej pib cov kub nceb no. Poob lawm. Ntsuab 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 tau lub no poob. Keej tiag, poob tias lub no poob rau yav tais, yav tais teb teb, tais teb teb os. Poob ces nplua ob lub pem no. Yog tais tsis poob no ces laib ib lub xwb na. Tais poob no ces laib ob lub. Ob lub tag nrho na. Cov xav laib ntau. Kuv hais leej twg ne? Nyob ntawm yus. Wb tsis yuav los puv hiab na, wb yuav wb puv hiab xwb, wb tsis kawm lawm na. Tsis kub phaj los. Tsis tau haus li, cov no pib lub no mas tsuas ntev tsis tau nce lub no. Rau siab kawm ntawv los. Yog no keej yam os. Yog no txoj xaiv kub kawg. Tsis dim ib tug. Lub no ces yog lub tseem ceeb tshaj plaws no ho. Ob yam no ob yam hauv nab no. Ces ob yam hauv nab thaj cov no ua seb puas haib mus cas. No no los. Ob tug kiag xwb na. Ob tug ces, ob tug ces lawv peb lub ho yog yus, ob tug ces lawv plaub lub. Yus ua rau yus haus xwb. Muab lawv qaws qaws tiab ces lawv tsis siab thiab ne. Tsis laib, ob sab tes mas lam laib. Yog laib lawm ces ob khob los tsis haum no los? Yog koj tas laib ob lub no haus zoo nkauj lawm ces haus lub no lawm xwb. Koj tas tsis laib ces haus du lug. Nyuaj dlaus haus du lug xwb. Nej twb tsis muaj ib lub liag cuav peb tais ib teg sab ne. Ua loo li na. Tsov rog ti ntawm chaw lawm. Tag kis tsov thiaj khov. Txhob ua deb deb, deb deb tsis laib. Wb tais los laib coob heev os. Ua tseem sim xwb na. Tib hauv meej no tseem muab ua vau hab tas. No los keej no no lam hais xwb na. No. Nrog mas haus la, nrog la. Ob tib nkaus na. Ob tib ces twb sim xwb na. Seb koj maj kam ntawd, koj maj kam tsis xyuas ces muab rau koj maj kam haus. Seb koj maj kam txiav txim li cas. Koj tais zoo nkauj ces haus ib lub. Ho yog ces yog ua ob zag ces yuav cas nplua na, yog nplua tsis tau na. Kuv cov pas na. Tseem kawg thiab los ua tej xwb. Yog lub yog tsis tau haus yog. Muab kiag lub tshab lub puv, twb teev lub tim no, twb teev lub tim no, twb rau lub tim no. Teev lub no tso yawg na. Ob lub. Yawm nrag pais li, yawm nrag tsis dim li. Yawm no pais, yawm no mas pais zoo. Ua cas koj pheej hais yus los ib lub tis no na? Yus twb tau ob lub rau yus tseem pheej hais lus. Yuav ua ib lub ntawm no. Cas tais fawm noj puas pes ib nrab no xwb ces noj laib lawm, yus tus noj nrag tau nrag hab noj laib. Nyuaj ces haus kawg xwb yog. Koj yuav ua mas txav nrog tau nrog tau no. Yog qheb los pais tib yam. Heev no. Nqaij na. Ua koj xwb yooj yim tshaj, tsis xiam sij hawm lawm. Tab tom mus no cas tsis haus ob lub txus tes khaws lawm. Saib tsis khuv qhov muag li koj sim cia haus txog ob lub no me lub hnyav thiab. Tseeb mas haub cov tshuaj tom ko xwb twb hnyav ces tseem lug haus ob lub luj ko hab ces plab lawm na. Yog koj no. Neb rauv tes kiag xwb. Su zog tej yeej pais koj yeej tu lus na, koj yeej ua nraim li koj ces txawm yog tsawg zag los tsis laib na. Tsis nchuav. Peb rau haus ces peb tawm lawm, tseg haus thiab. Ces neb tig tod. Cov xib fwb mas yog cov no mas yog no, xib fwb, xib fwb tsis ntshai na, xib fwb paub heev os. Xib fwb tus a cas no ces paub heev lawm. Yog tsis tau pab maum xwb na, tau pab xim. Saib koj yog sab xis no. Tau pab maum xwb na. Saib koj yog sab xis. Tsis pab pauv zus tsis pab yom. Ib pauv zus xwb. Cov yeej na, cov no rau nws no ces sai heev ne. Pauv lub luj los pauv lub me. Pauv lub luj, ib tsis koj coj xoo mus teb ces koj mus tab sis os. Tsis pauv hauv no txawj pauv zus hab. Pauv zus hauv npias. No txawj pauv zus hab. No tsis muaj laj tej mus ua ces pauv zus npias xwb. Tus twg haus no. Pauv zus xwb. Qhov no mas liab xwb. Kuv tes xwb hab laib. Ib muag. Qhov ko mas nws tsuas ua rau cov muaj npaum cov tsis tau haus ua xwb na. Koj mus loo kws yog koj thib koj lawv pab teb chaws Amelikas. Tais keej ho tab sis muab tseem luab na, xav yog cas no. Tab tom haus cawv ntawm no. Yuav nce tsuam rau pem tas. Muaj yog lub npias na. Nqe nroo, nqe nroo, nqe nroo, nqe nroo yog. Muaj yog lub npias na. Kuv ua ntej koj, ntev no, kuv tseem ua ntej yawm hauv nab. Tsis xis Maj mam xwb ha lauj. Lub tais tsis tau lub xib, tais hawm noj lub ko mas yuav yog laib os. Li ko kawg. Haus lub miv hab, haus lub miv hab. Lub tsis tau ntshav ces haus tag nrho lawm. Plaub lub. Coob heev.